Hingga saat ini, wabah sapi ngorok yang menyerang ternak sapi dan kerbau milik warga sudah meluas hingga ke 4 kabupaten di Provinsi Bengkulu. Di antaranya Kabupaten Kaur, Bengkulu Selatan, Bengkulu Utara, dan Kepahyang. Dari data Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu, sebanyak 8.505 ternak warga beresiko terdampak. 905 ternak diantaranya sudah terjangkit dengan tingkat kematian mencapai 223 ekor ternak sapi dan kerbau. Hingga saat ini, pemerintah berupaya menekan penyebaran wabah tersebut, salah satunya dengan membatasi akses masuknya ternak dari luar provinsi, hingga memberikan vaksin kepada ternak yang sehat. Sedikitnya, 3.000 vaksin sudah disalurkan ke daerah dengan fokus penanganan pada wilayah terdampak wabah sapi ngorok. Kita memvaksin, memberikan vaksin kepada ternak-ternak yang sehat supaya jangan terserang dari PSBB. Alhamdulillah kita sudah mendapatkan support dari pusat ya sebesar 3.000 dosis. Walaupun itu masih sangat kurang ya, tapi memang itu yang sudah bisa kita perjuangkan. Ada pembatasan Pak, mungkin di perbatasan wilayah? Kita memang untuk keluar masuknya hewan ternak dari antar wilayah sejak kasus penyakit PMK tahun lalu kita sudah ada pembatasan memang. Penyebaran wabah penyakit ngorok ini diduga berasal dari masuknya hewan ternak asal Provinsi Sumatera Selatan ke Bengkulu hingga menyebar ke ternak warga lokal. Bayazir Al-Raihan, Kompas TV Bengkulu.